awk command da variables amasung operators ki matang da tauba spoken tutorial da taramna okchari. Tutorial asida aikoina user defined variables, operators, begin amasung end statements ki matang da tamgani. Aikoi masi khudam kharaga loinana yenglasi. Tutorial asi record taunaba aina sizinari Ubuntu Linux 16.04. Tutorial asi auraina banangna website asida changduna mamangi Linux tutorial sing yengadabani. Nangna C natraga C++ gumba achamba programming loan singda basic operators sizinaba haigadabani. Natrabadi aikhoigi website asida mari lainaba tutorial sing yengbiyo. Awk na filter amagi programming loan punsilli. Aduna masi variables, constants, operator na chingba support tawi. Awk ta variable asi karino yenglasi. Variable asi value amaga mari laina haliba identifier amani. Awk na user defined variables amasung built-in variables animak support tawi. Tutorial asida aikoi user defined variables ki maramda tamgani. User defined variables ki damakta variable laukthokpa mathau tade. Variable asi explicitly hogdokpagi mathau tade. Awk na masa mathanta makhoi adu 0 natraga null string da hawi. Variable asi mayek tagi hawi amasung mayek digit amasung underscore galoina na chathe. Variables asi case sensitive oi. Aduna capital S na hauba amasung small s na hauba salary ani asi khenaba variables ani ni. Aikoi hogjit khudam khare yenglasi. Control plus Alt amasung T key namduna terminal hangdoklasi. Terminal da type taurasi AWK space opening single quote opening curly brace small x equal to 1 semicolon capital X equal to double quotes manungda capital A semicolon small a equal to double quotes manungda AWK semicolon small v equal to double quotes manungda tutorial. Enter namlasi. Print X type taurasi. Enter namlasi. Print capital X. Enter namlasi. Print A. Enter namlasi. Print B. Enter namlasi. Print A space B. Enter namlasi. Print small x space B. Enter namlasi. Print small x plus capital X closing curly brace closing single quote amasung enter namlasi. Aikhoina file maming thondabana awk asi standard input tagi input khara mathau tagani. Amasung maram asina aikhoina mayek ama hekta type tawbiyai A type tawrasi amasung enter namlasi. Khudam asina mayam ama ulakle. Variables asi masing amana hogdokpa yai. Masi single character natraga string ama oina value ga loinana hogdokpasu yai. Value adu character natraga string ama oirabadi variable adu double quote singi marakta laiba value ga loinana hogani. Aikoi variables ki value uba ngamgani. Small x amasung capital X asi khenaba variables ni haina logani haiba khangjilu. Masina ulemadudi variables asi case sensitive oi. Loinana masina strings ani karamna mathang manau naina sembage haibadusu ule. Masida variables small a amasung small b asi mathang manau naire. Aduna string concatenation operator asi isam chamna space amani. Asumna aikhoina masing ama amasung string b oiba small x asi mathang manau na henba matamda x asi masa matantana string da unthok chai amasung mathang manau oiraba output adu 1 tutorial oirai masa matanta unthok chaba si string da karigi tawribano masi okna masida x amasung b gi marakta string concatenation operator space phangba maramnani hojik small x plus capital X ki output ta yenglasi masida aikhoigi arithmetic operator plus leire aduna x asi masing 0 da masa mathanta onthokre amasung addition output asi masing ama oire hojik phawbada aikhoina operators mayam ama ukhre aikhoi atai karamba operators uba yabage haibadu yenglasi expression da operators kayamarum sizinaba yai
मसीदा वीडियो अदु लेफलु अमसुंग पल्लिबा ऑपरेटर असी येंबियु नंगना मसीगी बेसिक ऑपरेटर्स असी खंगबिरमगनी निंगी खंगबिद्रबदी चांबिदुना अखोगी वेबसाइट असिदा C अमसुंग C++ सीरीज दा ऑपरेटर्स की मतांगदा तौबा ट्यूटोरियल दा चंबियु अहाक मसीगी ऑपरेटर असिगी थबक तौबगी मतांगदा संदोकन हायररोय सुमनगी स्ट्रिंग मैचिंग ऑपरेटर असी तोंगानबनी मसी नंगोंदा नौना थोकपा याय मसी खुदम अमा येंगदुना खंगलसी okdemo.txt कौबा फाइल अमा कोड फाइल्स लिंक ता फंगहली चांबिदुना मसी अदोंगी कंप्यूटर दा डाउनलोड तौबियु टर्मिनल दा चलु कंट्रोल अमसुंग D की सिंग नमलगा ममांगी थवोंग सिंग एग्जीक्यूट तौरसी आई टर्मिनल सेंगदोकलगे हौजिक cd कमांड सिजिनदुना नंगना okdemo.txt फाइल सेव तौदुना थमखिबा फोल्डर दा चलसी हौजि अखोय फाइल असिदा अमुक्तंग येंगलसी अखोयना पासति तौबा अदुबु मखोयगी मार्क 80 दगी ताना फंगबा महिरोइसिंग थीबा पामी हाइना लौरसी मतांग असिदा अखोयना तोंगानबा फील्ड अनि चांगदमनबा मथौ ताई असिगुम फिबम असिदा अखोयना aux रिलेशनल ऑपरेटर्स सिजिनबा याय ऑपरेटर असिना स्ट्रिंग्स अमसुंग नंबर्स अनिमक चांगदमनबा ngami अदुना टर्मिनल दा टाइप तौरसी awk स्पेस हाइफेन कैपिटल F डबल कोट्स की मनुंगदा वर्टिकल बार स्पेस सिंगल कोट्स की मरकता $5 इक्वल टू डबल कोट्स की मरकता पास स्पेस एम्परसन स्पेस $4 लेस देन 80 स्पेस कर्ली ब्रेसेस की मरकता प्रिंट स्पेस प्लस x कोमा $2 कोमा $4 $5 स्पेस okdemo.txt अमसुंग एंटर नमलसी कमांड असिना मयाम अमा उलगले अहानबदा मंगा सुबा फिल्डगा लोइनना स्ट्रिंग चांगदमनबा याय अनि सुबदा अखोयना मसिंग अमगा मरी सुबा फिल्डगा चांगदमनबा ngami अहुम सुबदा अखोयना उरे अखोयना एम्परसन ऑपरेटर सिजिनदुना चांगदमनबा अनि नत्रगा मयाम अमा हापचिनबा याय अखनबा मसिंग नत्रगा स्ट्रिंग्स की महत्ता अखोयना रेगुलर एक्सप्रेशन सु चांगदमनबा ngami अखोयना स्लाइड ता उखिबगुमना मसिगी दमकता अखोयगी टिल्डे अमसुंग एक्सक्लेमेशन टिल्डे ऑपरेटर सिंगले हौजिक अखोय कंप्यूटर साइंस पास तौबा महिरोइ सिंग थीबा पामे हाइना लौरसी कंप्यूटर असी स्मॉल अमसुंग कैपिटल C दा ओइबा याबा मरमना अखोय रेगुलर एक्सप्रेशन सिजिनगनी अखोयना टाइप तौगनी awk स्पेस हाइफेन कैपिटल F डबल कोट्स मनुंगदा पाइप सिंबल स्पेस सिंगल कोट मनुंगदा $5 इक्वल टू डबल कोट्स मनुंगदा पास एम्परसेंड स्पेस $3 टिल्डे स्लैश स्क्वायर ब्रैकेट्स मनुंगदा स्मॉल c कैपिटल C कंप्यूटर्स स्लैश स्पेस कर्ली ब्रेसेस मनुंगदा प्रिंट स्पेस प्लस स्मॉल x कोमा $2 कोमा $3 कोमा $5 स्पेस okdemo.txt अमसुंग एंटर नमगनी अखोयना चांगदमनबा अदु थवोइदबा पामलबदी एक्सक्लेमेशन टिल्डे ऑपरेटर सिजिनदुना तौबा याय हौजे अखोयना पास तौरबा नन कंप्यूटर की महिरोइसिंगी लिस्ट अमा सेंबा पामे हाइना लौरसी ममांगी कमांड अदु फंगनबा अब एरो की सिजिनौ $3 की मथंगदा एक्सक्लेमेशन सिंबल हापु अमसुंग एंटर नमु मथंगदा फाइल अदुदा अहांगबा लाइन सिंगी मसिंग थीसी फाइल हांगदोउ अमसुंग मदुदा अहांगबा लाइन कया लेबगे हाइबदु थियु अदुना मसिदा अहांगबा लाइन अहुम लेरे हौजि अहांगबा लाइन मसिंग थीनबा ऑक्सीजन नरसी टाइप तौरसी awk स्पेस सिंगल कोट मनुंगदा फ्रंट स्लैश मनुंगदा कैरेट सिंबल $स्पेस कर्ली ब्रेसेस मनुंगदा x इक्वल टू x प्लस 1 सेमिकोलन स्पेस प्रिंट x स्पेस okdemo.txt एंटर नमलसी अखोयगे अरोइबा पाउखुम ओइना 3 असी फंगले कैरेट साइन असी लाइन की हौरकपगी खुदमनी अदुगा डॉलर ना लाइन की अरोइबगी खुदमनी मरम अदुना अहांगबा लाइन अमा
regular expression caret dollar na sana hangani khangjilu aikhoi x ki value initialize tawde ok na x pu initial value 0 da initialize tawre command asina aikhoi da ahangba line singi running count pi masi matam punamakta ahangba line ama phangmanani x asi hengalakani amasung print tawgani aikhoi gi mamang gi command da aikhoi na ahangba line singi running count ukre aduba aikhoi na ahangba line singi apunba masing adu tamak print tawba ngami haina laurasi mathangda aikhoi file apunba faururaba matungda x asi amukhak print tawba mathau tai aikhoi na output asi karino haiba maming amasu thonba pamgani asiguma mathau tabasing asigidamakta okna begin amasung end section sing phangali begin section da pre-processing gi thawong sing yawi section asi main input loop lokthok tringai mamangda lokthok khigani end section da post processing damak thawong sing yawba yai section asi main input loop execute tawkhraba matungda thokhigani begin amasung in gi thawong sing asi optional oi masi karamna tawgani haibadu yenglasi terminal da type tawrasi ok space opening single quote begin in caps curly brace manungda print space double quotes manungda the number of empty lines in ok demo are enter namlasi front slash manungda caret symbol dollar symbol space curly braces manungda x equal to x plus 1 enter namlasi and space curly braces manungda print space x close single quote space okdemo.txt amasung enter namlasi yengu aikhoi apamba output adu phangdre aikhoi output ahum phangpham thokpani maramdi file da aikhoi gi ahangba line ahum lei kari tawbadagi oiramgani ningbage tasengbadi aikhoi na n asi upper case n oina iramgadabani aduna command asi hongdoklasi terminal da mamangi execute tawkhiba command fangnanaba up arrow key namu hojik lower case n asi upper case n oina hongdou amasung enter namu hojik ahangba line singi apunba masing adu output ta ule matangda okdemo.txt file da phangkhiba mahiroi pumnamaki salary gi sangchat adu puthoklasi madu phangnabagi damakta terminal da ulliba asigum command type tawrasi amasung enter namlasi loinana aikhoi apamba output adu phangle masida tutorial asi loire aikhoi samlapna yenglasi tutorial asida aikoina tamkhre okta user defined variables operators begin amasung end statements assignment ama oina aroiba field gi value 5000 dagi henba line khudingmak amasung electrical department ta leiba mahiroi pumnamak print taw output maming average marks haina leiba mahiroi pumnamakki mark ki changchat print taw makhagi link asida phangliba video asida spoken tutorial project ki maramda samlapna takli chanbiduna download tawbiduna yengbiu spoken tutorial project teamna workshop sing pangthui amasung online gi changyengda mai paklaba singda certificate sing pi hena kupa warol gi damak aikoida ibirau spoken tutorial asigi matangda adomna wahang hangbiningbra chanbiduna site asida changbiu adomna wahang hangbiningba mafam adugi minute amadi second adu khanbiu adongi wahang adu samna phongdokpiu aikhoigi teamdagi amana makoigi pakhum pirakani spoken tutorial forum asi tutorial asigi akhanaba wahang singidamak lejabani chanbiduna mari lenadaba amadi achamba wahang sing thagat pirakanu maduna charangnaba hantanbada mateng oigani charangnaba hantanba asina aikhoina wari watai asi mahi masingi machak oina sizinaba ngamgani spoken tutorial project asigi senthang asi India government ki NMEI city MHRD na puthokpani mission asigi ahenba e-paw link asidagi phangbigani nauroibam dinmani na Manipuri da handoklaga IIT Bombay gi damak khudol tamjabani saruk yabi bagi damak thagatchari